Kejadian alam yang muncul setiap usai hujan ini yang kita kenal dengan sebutan pelangi memang terkenal dengan keindahan warna-warninya. Namun di bumi ini ternyata tak hanya pelangi yang berwarna-warni, karena ada hewan-hewan seperti ikan, ular, ubur-ubur, dan lain-lain yang memiliki warna tubuh berwarna-warni bak pelangi. Seperti juga pelangi warna-warni di tubuh bagian luar hewan-hewan tersebut membuatnya tampak unik, cantik, dan berbeda dengan hewan lainnya. Berikut 7 hewan berwarna seperti pelangi versi on the spot. Hewan berwarna seperti pelangi yang pertama adalah ikan pelangi. Ikan pelangi sebenarnya memiliki banyak jenis, bahkan ada yang sudah dinyatakan punah. Sekitar tahun 2007, sebuah tim peneliti kelautan menyatakan telah menemukan 9 spesies ikan pelangi di sekitar Pulau Irian. Ikan tersebut berwarna dominan merah, dipadu warna biru, emas, dan violet, merah jambu, dan juga putih. Sayangnya, karena ikan bertubuh kecil dan multiwarna tersebut mudah bereaksi karena stres atas perubahan lingkungan, ikan yang disebut Melanotaenia itu terancam punah. Salah satu penyebabnya adalah berkurangnya area hutan karena penebangan liar. Oleh karena itu, ikan yang banyak dipelihara kolektor Eropa ini tergolong hewan langka. Selain ikan, ular juga ada yang disebut ular pelangi. Ia dinamakan ular pelangi karena lapisan transparan pada sisiknya membiaskan warna-warni seperti pelangi dari matahari. Warna dasar sisiknya adalah coklat atau abu-abu kehitaman dan akan berkilauan apabila terkena cahaya. Ular pelangi muda biasanya berwarna putih pada bagian leher dan kepala, kecuali moncongnya yang berwarna kecoklatan. Namun, seiring bertambahnya besar si ular yang suka menghuni daerah lembab dan rawa-rawa itu, warna putih pada tubuh bagian atas ular akan berangsur-angsur menghilang. Kulit ular yang berasal dari spesies Xenopeltis unicolor tersebut relatif tebal dan bermutu bagus. Oleh karena itu, ular yang banyak ditemui di Asia Tenggara ini tergolong mudah jinak dan mudah dipelihara tersebut merupakan salah satu sasaran para pemburu dan pedagang kulit ular. Warna pelangi ternyata juga ada pada tubuh ubur-ubur yang hidup di perairan Pulau Tasmania, Australia. Warna merah, jingga, kuning, hijau, biru, dan ungu berderet di bagian tubuh bawahnya disebut silia, yaitu sepasang alat tubuh mirip rambut yang bergerak serempak saat ubur-ubur berenang. Nyala pelangi tersebut tidak dihasilkan sendiri oleh tubuh ubur-ubur, tetapi dari pantulan cahaya yang jatuh ke permukaan silia tersebut. Ubur-ubur yang bertubuh relatif besar tersebut ternyata bertubuh sangat rapuh, karena saat terkena jaring untuk diangkat ke permukaan, tubuhnya akan langsung rusak. Berikutnya adalah ular pelangi air. Berbeda dengan ular pelangi yang memiliki warna-warni bak pelangi yang jelas, warna kulit ular air pelangi tidak begitu cerah walau warna-warni di tubuhnya menyerupai jalur-jalur warna seperti pelangi. Ular yang dapat ditemui di sungai-sungai kecil berarus tenang, sawah, atau saluran air ini memiliki punggung berwarna coklat muda zaitun hingga abu-abu kehitaman. Sisi samping bagian bawah berwarna terang kekuningan atau putih dan terkadang terlihat garis merah jambu di bagian tersebut seperti pola renda memanjang. Di waktu pagi dan siang hari, ular yang berkembang biak dengan melahirkan tersebut kerap terlihat mengeluarkan kepala dan sebagian badannya dari air dan berdiam diri menyerupai ranting kayu yang muncul dari dalam air. Hewan lainnya juga memiliki warna tubuh seperti pelangi, yaitu katak pelangi. Katak berwarna cantik ini tergolong sulit ditemui hingga banyak yang mengira keberadaannya telah punah. Kabarnya katak ini terlihat sekitar 90 tahun yang lalu. Namun kini para ilmuwan pencari hewan amfibi yang menghilang menyatakan telah menemukan katak pelangi di Pulau Kalimantan yang sedang berada di atas pohon. Namun demi menjaga kelestarian katak pelangi dari ancaman para pemburu, habitat katak berwarna-warni itu hingga kini masih dirahasiakan. Selain di Kalimantan, katak pelangi lainnya adalah katak pelangi Malagasy yang hidup di hutan kering berbatu di Isalo Masif, Madagaskar.
Saat dalam kondisi terancam, katak Malagasy akan mengembangkan dirinya untuk melindungi diri dari para predator. Berikutnya adalah bunglon panther yang hidup di Kepulauan Madagaskar, Reunion, dan Mauritius. Bunglon panther betina dan jantan memang sama-sama suka berganti-ganti warna tubuh. Tetapi soal ukuran tubuh, bunglon betina ternyata memiliki ukuran tubuh setengah lebih kecil dari bunglon jantan. Warna bunglon panther memang akan berubah-ubah penuh variasi. Namun banyak orang mengira bahwa hal itu menyesuaikan warna di mana mereka sedang berada. Namun sebenarnya semua bunglon memiliki berbagai warna natural sejak mereka lahir. Selain itu, warna ditentukan oleh spesies mereka. Perubahan warna mereka sebagian besar terjadi secara tidak mereka sadari karena pengaruh suhu tubuh, perasaan mereka, dan juga faktor cuaca. Hewan terakhir yang memiliki warna indah seindah pelangi adalah bunglon violet. Bunglon yang penuh warna tersebut dapat ditemukan di Yaman, Saudi Arabia. Oleh karena itu, bunglon ini sering disebut juga dengan bunglon Yaman. Namun, secara umum sering disebut sebagai bunglon bercadar. Keunikan dari bunglon yang terkenal sangat sensitif hingga perlu penanganan secara khusus ini adalah warnanya yang bervariasi bak pelangi dan bentuk tubuhnya yang tergolong besar untuk ukuran seekor bunglon. Pemirsa, itulah 7 hewan berwarna seperti pelangi versi on the spot. Karena beberapa di antaranya ternyata terancam punah. Marilah kita menjaga kelestariannya demi keseimbangan alam yang berhubungan dengan kelangsungan hidup manusia.